Echiro eyio nigo erachie koagachwa ase chintunde isato, abwo ase entunde entang'ani erachie koira amatuko emerongo etano nomo. Omoteneneri bw'ekeombe ekio ki'amagenderero nigo ateba buna erio ense kogenderera nigo obonchoreria boganirie koegwa ribaga rintang'ani. Nigo amenta goteba buna nigo ekaunti ya Kisii eganirie komentekana ase emiaka ikomi egocha. Where they actually the British government through the SWEDD program committed to support 10 municipalities within Kenya and each one of each municipality would be given support for over the next few years totaling to about 800 million shillings. This market that will be built which will be designed to hold about 2,250 traders will be a market that will be open 24 hours a day 365 days a year whether we had covid or whether we don't have covid. Nigo chimunicipality emerongo etano nomo na ibere barwanererete ribaga riokoegwa gose koagacherwa chichiro abwo ase emunicipality ya Kisii yabete eyemo. Echiro eyio enyia nigo eganirie gokonya ase ogokeania obonge bw'abanto ase echiro ya Marigiti. Bakore ebiashara ase enchera ere engiya, mbabase koba affected na covid. So rituko ria rero etore iga iga echiro eyio ngwansa ere koagachwa, eyio eraire amatuko sitini korwa rituko ria rero, erinde eria enyare koba gekoba completed phase one. Nonya nabo nigo obwagachi bw'echiro eyio bwasegetirwe nogochika kw'omorai bw'ense Gosieka chichiiro erio gokeania ebinyinyi bia korona. Echiro eye egocha ekogenderera ng'a covid negenderere emiaka ikomi egocha, negenderere kabisa manya marwaire ande nache naende, nabo bakonyara koonia bare gochia gosieka echiduka chiabo na ebiasara biabo, bagende nka. If they not involve us because ntomanyete abanto baito, the project will not be successful because barabe bagakora ebinto biabo. They will come because ase akoenia abanto aba, intwe tokobaenia tobatebie ng'a emotakere kogenda ase gete, ekere banyore ribaga erio riokoagacha. Ee, amabaga tobwate okwo ase engencho yabo okwoka nonye ne chire tobwate na ribaga ntoegwe, ogotebia buna echire ngochia korosigwa okonyora abanto abang'ao bapangigwe amabaga ayio. Abonchoreria b'echiro eye nigo bono babwate ogosemeria ase echiro eye enyia, na okogania kwabo buna amabaga nigo arachie koenanwa ase obomaene. Ruth Aluda, Getembe TV.